tiba di dalam loket oto nyetari kekanku agen duduk inya di palanta pamanong sama seorang di pamanong inya malah sama seorang aku inya malah sedang pamanong tabayang-bayang anak nanti gak hati naninda elok lai anak tamanyo dari kete kok kini ketinggalan ayo ada anak ayah kepai malah jauh dari kampung rantau namano oh kabatu junai itu mana malah dalam pangana sadang pamanong semalam tu kiranya di bukit tinggi hari bertambah di minggu letak di badan ya ndak tabaduk bagoleknya di palanta panjang tidur bagolek di palanta bungkusan malah di kapalo nyokalang bungkusan di kapalo kiranya malah si muslim tadi hari nan sadang dingin bana nyocubo mangali mau katu itu nyoragang pada lambe-lambe oh sakit teraso nyonae ayaranko tuane ondak lamu malah ukat itu babuah sitarong tunjuk makanan kawan di painan barang buyangi dari rusuh marete muslim kadinginan di hari malam semalam itu lewat jam 2 malam kiranya panik malah dia bagolek di palanta tekalok badan dirinya satu tekalok badan diri ndak lamu sawah katu itu lalok sekalok hari hampir siang baawana tandu hari kesiang badara badarun darun bunita miyai kudo balari tasingkok malah rupanya ambun hampir siang rupanya hari agak di kota karena menyoba macam malah antara ngabui hari kabadarok siang baku kuat bunyinya ayam bapico bunyinya murai ndak siang hari di ayam ndak siang hari di murai di loket oto kadisawi kiranya hari kamalaki pagi lah datang oto kalau kenangku ado datang dari Jawa doyu datang dari Medan dari Padang nempal yang banyak hari kaniyo malah malaki pagi lah lewat hari jam 5 setengah 6 di loket alarami tasinta muslim di tarim cinta malah dari tidur di palanta di loket ototu dipandang orang lah mulai rame
pamanwanginya malah di palanta pagi-pagi wa itu wana muslim kini osadang pamanwang duduk di palantari lah lewat malah jam 6:30 dipandangi. Oh datanglah kawan di belakang di datanglah kawan dari belakang Sukeroto tu mana datang banamu menyo si darwis tahu bana inyo di si muslim nyegemei bau malah si mus di belakang bakato si darwis Sukeroto bako pamanong muslim pagi-pagi apa kumanan tak jadi coba tarangkan malah nambah bulan coba siangkan nambah hari boleh jale di badan ambu itu kata si darwis kalau cuy itu kata udah memang ada yu nanti jadi kini gak ragu ambu mencalik kata darwis anta bagaduang jo biniang anta batang kayo padu siang itu mana kata darwis kok itu dana batanyo indak batang kado ndak bagadu ambu juemi lecari banai satur sabi malah lecari wana tekajui malah si darwis ba aku itu muslim nanti jadi seranca itu emian carikan segaga itu inyon tinggal oh bedo kok dapet di lain ba aku inyo serupa itu bertinggal memang rancak dan memang gagah tapi parangai ndak elok mangkot cari yang bojo emi kok iyalah serupa itu jadi tujuan kama muslim sabananyo hari kini kok itu dana ditanyo yo nak jale do di badan ambu nak tantu arado nang kari tuju satu disawi nak tantu arado kari tuju le namuang pai yo udah mayu peroto sinari yo tambangan tari kapakan baru kadang-kadang lape kadumai satu disabi malah rupo itu kalau piladang dah kababelok ketukurana dalam padi kalau cuy itu dah memang elok yo namu bangan ala udai oh ambo lapai retrene layale malah sarupo itu satu tasawi yo namu pai tagak sekali dari tampek duduk satu letagak dari tampek duduk nyetari malah sakutiko bakato inyo masih darwis kok yo barangke awak kini nangko yo pai dak olu kita makan kekadenangan sarapan pagi namanya malah kata si darwis nyetari kekadenasi di satu tiba malah
sampai nasi naninya malah si muslimnya letakkan malah bungkusan di bawah mejanya, cuci mungko ke belakang. Sudah itu masuk dalam kadengnya, duduk yo di kursi, tangan terampai ate meja, nanelok saja nak bakaji buruk ketibo nak bakana. Hidangan talatak di ate meja, makan lainnya kini semua si daruri sadang makan ka dibilang. Sabak rasanya malainya si muslim tabayang anak nanti enggak iyo ibu raso berpisah yo nak kandang. Cuma tapasu keadaan tapasu ayah payah Presiden di Bangkaulu kapal balai tangalawi tinggal ninyo di sini dulu anak nanti